Wɔkɛ cameraman lɛ yɛ around lɛ, bɛ shishi nɔ wɔje. Yoo. Honorable Minister, bɛ Naa Wulɔmɔ, ni ji Nuumo Akwaa Mensah, ebaashwie daa shi, koni wɔkɛ wɔnifeemɔ aje shishi. Agoo. It's too close, so can you? Take the camera and come. Agoo. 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 Etsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi, ŋmɛnɛ afi mɛi. Nii Masu, Naa Masu. Wɔbɔlɔ Mawu. Wɔbɔlɔ Mawu. Ebɔ Mawu Tweduampɔn kɛ Asaase Afia. Naa Ebusuabu Mensah. Naa oo, Naa ee. Naa oo, Naa ee. Naa oo, Naa ee. Be dada oo, be wa shitsɛ. Akɛ oo, Odoma. Kimbiki. Amralo bi amralo. Obi amugi oo. Obi tɔsu. Fo, fo, mɛi nya wa, mɛi nya. Tsotso gbo sika sika mle fɛ tsɔ, mle tu mle tu ale mle zaki. Agbɔn ye ni oo, Osatsoku, Osatsina, Oboto Kwashi oo, Aklɛde oo, Dede Olita, Tɛtɛ Kliko, Lawe Tɛ Lawe, Mama Toma, Afi Okuku, Biakɛse, Tantsɔ Awo Tsɔ Nyɛ, Tɛ Ni Sha Jɔ Mla Kwɛ, Ni Wo Ya Fɔ Aba Na Oo. Kɛ mɛi ko kɛ mɛi ko ashwie shi. Tsɛ naa ni ma ko ma tsaki ni mi kpa mi tsɔ ashwie ta ko nya wa ka mi. Mɔ tsɔ fo tsɔ ma shi. Lo ka ble kuma kuma. Mɔ tsɛ ni bia. Mɔ tsɛ ni wa wa yi. Mɔ tsɛ ni tsɛmɛi fɛɛ ni kpɛ tsɛ bi ayiwala. Wɔ regional minister ayiwala. Eya kɔ shi ni kɛ tsɔ ni fɛɛ ayiwala yi. Mɔ fɛɛ mɔ ni wa na sa Ga fɛɛ wɔkɛ wala fɛɛ amɛnɔ. Wɔ maŋ hiɛnyiɛlɔ ayiwala. Akɛ lɛɛlɛŋ kɛ wɔ mɔ ko ni ŋmɛnɛ. Esusu Ga ni ebaasaa Ga eha wɔ. Kɛ nitsumɔ kpakpa ni etsu. Lɛɛlɛŋ ekpa gbɛ ni abaana Ga yɛ shɔŋŋ. Nibii ni ehi fɛɛ mɔ mli. Nɔ ni hi hu ekɛmiiba. Nɔ ni yɔɔ teŋ mɔ mli ekɛmiiba. Wɔna akɛ lɛɛlɛŋ wɔbaanyɛ wɔfee. Ni wɔfee hu. Ekɛ esa ni asaa Ga. Ni falefale feemɔ aba mli. Omɔ kɛ ojɛ ko pɛ, ni onɛ ko kɔŋ yɔɔ obaabɛ. Kɛ onɛ ko kɔŋ sɛɛ obaabɛ. He fɛɛ ni ona tu shɔ obaakɔ jɛi nii. He ni onine shɔ obaakɔ jɛi nii. Ewiemɔ ni kɛ kã nyɛ Gamɛi nɛ. Wɔkajɛ kome amɛna bio lɛ. Aha lɛ jɔɔmɔ kɛ nii, aha lɛ wala. Kɛ efee, wɔye wɔtɔmɔ shi wɔbi olo. Akɛ nyɛshi wɔkase be ni abaana akɛ lɛɛlɛŋ Ga etse. Ni Ga efee falefale, ni nɔ ni ekɛba. Ni ewo lɛ gbɛ akɛ operation clean your frontage, efa shi. Ni mɛi ni ekɛwo mli fɛɛ amɔ mli. Ekɛɛ let's make Greater Accra work. Ni wɔdumɔ shi biɛ ŋmɛnɛ wɔwie akɛ lɛɛlɛŋ Ga baatsu nii. Ni Ga afee he ko. Ni abaajɛ amɛkwɛ. Ni maŋsɛɛbii fɛɛ ayɔse Ga. Okɛɛ mɛi ni fata he ni tsuɔ nii fɛɛ kɛ dromɔ afee amɛ. Sɔlemɔ afee amɛnɔ. MCEs kɛ DCs fɛɛ dromɔ afee amɛnɔ. Wɔ lady mayor yoo kome ni klɛŋklɛŋ naa wɔ lɛ ojɔɔmɔ ni naa. Ni Ga kɛ nuu yoo ni yɔɔ hiɛ ateŋ. Ebaatsu eha. Ni nɔ fɛɛ nɔ afee fioo omanye. Ŋmɛnɛ kpee ni wɔkpe nɛɛ. Ni wɔba nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ wɔtsui mli. Kɛ jɔɔmɔ fɛɛ wɔkɛha amɛ. Ni atsu nii efee omanye, ejɔɔmɔ afee wɔnɔ. Ni ade ta shi nɛɛ, wɔbi wala. Wɔbi sɔlemɔ. Agbele hiŋmɛi ni ena sɔŋŋ. Agbele toi. Ni yaafo fɛɛ yaafo enyɛ enu. Ni etsu nii efee omanye, efee sɔlemɔ. Wɔkɛ jɔɔmɔ ni naa lɛ kɛ bii kɛ hɔi. Esa kɔmɔ kɔ to sa kɔ fɔ kan sɔwɔ jɔɔmɔ yoo bi to sa. Abɔ Tɛtɛ akɛ abɔ tsɛlɛ. Tɛtɛ yee, Tɛtɛ yee. Aŋɔ sa sa te slow yee. Ba eko nu. ni okɛ jɔɔmɔ bii ajɔɔ wɔ, ni odumɔ wɔsɛɛ, yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfee. Naagbee pɛ wɔbiɔ naagbee lɛ aha Gamɛi. Bɔ ni wɔnyiɛ ŋmɛnɛ awo wɔna protest amli, ni wɔna shɔŋŋ nii. Ni nɔ ni akɛbaasaa Ga lɛ pɛ jɔɔ kpa. Ni afee Ga-Dangme. Ni afee Ga-Dangme nɛɛ pɛ. Ni nɔ ni otsui kɔɔ bo lɛ, no pɛ okɛbaawa Ga. Ni nɔ ni hiɛ nɔ okɛwa Ga lɛ. Ni mɔ ko akajie yɛ. Wɔfɛɛ wɔkɛ wɔ ni fɔ yɛ. Ni akɔ lɛ aboyoo. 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 Tsɛlu kɛ tamɔ to gbogbo to nyɛ to mɔ to ko. Awo lo. Kwɛ ma osɛɛ nɔ ko fɔ tsi atsu nɔ. Kɛ ofɛɛ adumɔ tɛsaa. Nɔ ni hiɛ ni wɔmɔ mli. Lɛɛlɛŋ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ nɔ ni ena yɛ Gamɛi ni yɔɔ amralo lɛ mli ni ekpole amɛnaa. Ena eko yɛ he ko ni ekɛfata he. Eha amɛ nakai mɔ kɛ ekɛ gbɛ naa. Ni atsu. Ni akɛsaa Ga-Dangme. Ni Ga yɛ hiɛ. Ni lɛɛlɛŋ Ga ama eko. Ga ama eko yɛ wɔ pɛ. Ga ama eko yɛ shikpɔŋ. Ga ama eko ni fɔ manye ni fɔ ni wɔ yi. Akpa ko nɔ akɛ yi. Tswa fɛɛ nɔ ji. Tswa nɔ manye abla wɔ. Kpotuabii, kpotuabii ntsɔ. Tsɛ nɛkɛ, kpotuabii akɛ Adansua. Adansua kɛ Amɔlama. Ni agbɛnɛ fɔji kɛ naa fɔsa. Ile ma kuli bi abɔ mɔle nyɛ, mɔle blu ntsɔ. Ni wɔtsɛ mɔ fɛɛ mɔ ni abaye ko. Mɔ ji fɛɛ ni abaye ko, tsɛ mɔ ko, wɔshi mɔ ko. Mɔ fɛɛ mɔ abaye ni adumɔ wɔsɛɛ. Ni lɛɛlɛŋ, he ni kɛ nyɔ kɛshɛ. Ŋmɛnɛ, wɔna mɔ ni wɔnɔ kɛ nya. Awo ekɔŋ ni ale hewalɛ, ni ale jwɛŋmɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni baanyɛ enyɛ wɔ Ga nɔ ni akɛjɔɔ lɛ nɛ. Ni jɔɔmɔ afee nɔ nɛ. Ni nɔ ni efee nɔ fɛɛ wɔna. Ni mɛi hu na. Kɛ wɔbu hu pɛ efee jɔɔmɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni ate shi eshi lɛ ni afee najiaŋ sɛɛ atsake mi jɔɔmɔ moŋ. Ni mafata he. Ni ena shi wo ni ewo enyɛ eba mli. Kɛ sɛɛbii fɛɛ ni kɛtsɔ nii. Ni wala fɛɛ mli nɔ yi. Atswa kpɔ nɔ akɛ yi. Tswa fɛɛ nyɔ ji. Tswa nɔ mɛi nya bla wɔ. Naa Ebusua, eshwie daa shi. Nuŋtsɔ ejɔɔ nɔ eha wɔ. Wɔbɛ wɔnifeemɔ shishi nɔ wɔjɛ. Bɛ wɔnaa ni ekpe shi yɛ biɛ, wɔna Ga wulɔmɛi ni Naa Ewulɔmɔ diɛŋtsɛ enyiɛ hiɛ. Kɛkɛ Ga asafoiatsɛmɛi ni Ga asafoiatsɛ Captain Nii Kojo Nseni Mankata. Ga-Dangme, makɛɛ Ga-Dangme asafoiatsɛmɛi. Ejaakɛ ajɛ Kpone kɛ hei srɔtoi fɛɛ kɛ La kɛ Nungua kɛ Teshie fɛɛ ni abashɛ biɛ. Nakai nɔŋŋ lɛ, wulɔmɛi lɛ ajɛ shɔŋŋ yɛ kpokpaa nɔ fɛɛ ni ji Ga-Dangme fɛɛ ni abashɛ biɛ nɛɛ nɛɛ. Hewɔ bɛ shitamɔ ni ata bɛ Ga-Dangme eshɛ. Hewɔ madamɔ wɔ Honourable Minister najiaŋ koni mabi amaniɛ. Ejaakɛ akɛɛ mɔ nɛ shi abiɔ. Bɛ minister yɛ dabua mli ni nyɛkɛ lɛ tua su be ko ni eho. Akɛ kɛ ŋmɛnɛ afee gbijurɔ nɛɛ, nyɛkɛ nyɛnane baawo eshia mli koni nyɛkɛ lɛ aye ŋkɔmɔ fɛfɛo ko. Hewɔ ekɛɛ oo, kɛji osɔfoi kɛɛ amɛmiiba, ni tatsɛmɛi hu kɛɛ amɛmiiba, bɛ no omanye sane ni. Hewɔ bɛ ebaahe amɛ. Shi ni eba ni eyakura shi ni fata ebata emasɛi pɛ, bɛ ebi akɛ shi abaabɔ amaniɛ yɛ maŋ jaa nɔ. Kɛkɛ maŋbii fɛɛ ni ele akɛ shi nɔ ni hewɔ ni wulɔmɛi ba nɛ, nɔ ni hewɔ ni asafoiatsɛmɛi ba nɛ. Hewɔ bɛ sane lɛ kuku, wɔbaashi sane lɛ wɔwo nyɛnaa agbɛnɛ. Yoo. Wɔha nyɛ fɛɛ omanye. Wɔ regional minister kɛ esɛɛbii fɛɛ ni kpe shi. Shwane nɛɛ wɔbi eba lɛ, shidaa pɛ wɔkɛha wɔtsɛ. Akɛ lɛɛlɛŋ, eto be ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ efee gbi srɔto eha wɔ. Lɛɛlɛŋ, fe be kuku nɛɛ wɔ fɛɛ wɔle bɔ ni Ga ji kɛ bɔ ni etɔ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli, yɛ amralo gbɛfaŋ, yɛ wɔlumɔyeli mli, yɛ wɔmajiatsɛ maŋsaŋtsɛ amli, kɛ maŋ falefale feemɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ mli yɛ wɔna bɔ ni etee. Ni agbɛnɛ hu, Ŋmɛnɛ ni wɔta shi nɛɛ hu wɔna bɔ ni Ga hu esa eji etɔ. Wɔbiɛ ba lɛ, ekuku foo pɛ kɛkɛ ji. Kɛjɛ be ni wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, lɛ diɛŋtsɛ etu Ga ewo wɔ Honourable Regional Minister ni ji Henry Quartey dɛŋ. Akɛni wɔ wɔyɔɔ sɛɛ ni wɔna bɔ ni eji tamɔ pɛ, esa ni wɔbafla lɛ ni wɔbɛ lɛ. Shi dɛkɛ yaŋma gbɛ. Ejaakɛ eje nitsumɔ shishi kpo dani wɔna wɔle mɔ ni tsuɔ nakai nitsumɔ. Ni wɔna wɔle nɛɛ pɛ, wɔna akɛ lɛɛlɛŋ mɔ ni nyiɛ Ga ni efee Ga akɛ lɛ diɛŋtsɛ shia ni etaa ni Ga ni. Wɔto be ni wɔbafla lɛ, shi be lɛ eyaŋma gbɛ. Kɛjɛ be ni wɔna Let's Make Greater Accra Work, kɛ be ni wɔna Operation Clean Your Frontage pɛ, eha wɔbiɛ ba lɛ ewo lɛ obɔ, ejaakɛ wɔto be ni wɔbaaba biɛ momo ni wɔkɛ lɛ abasusu enɛɛmɛi ahe. Shi lɛ diɛŋtsɛ ena, blɔfo baakɛɛ visionary, ena shɔŋŋ ni nɔ ni baanyiɛ Ga. Wɔ ŋmɛnɛ wɔbiɛ ba lɛ, wɔba ni wɔbashi lɛ kɔŋ ni wɔjwere lɛ akɛ enijiaŋ akaje wui, ekakwɛ esɛɛ, egbele eto emuu nɛ. Shi jeee nɔ fɛɛ nɔ esa ni enu. Bɔ ni egba gbɛ ni awo Ga foi yɛ falefale kɛ ekomefeemɔ gbɛjianɔtoo ni Dangme yɛ mɔ, wɔbashi lɛ kɔŋ. Ni tsɛ bua naa ni wɔtara, ni mɛi ni wɔkɛgbaa sane. Kɛ wɔmɔ kputu amli ni wɔsɔleɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbi lɛ, afee aha lɛ, ni enyɛ efee Ga emuu. Ekuku foo pɛ kɛkɛ ni wɔjwelemɔ kɛ kɔŋshimɔ hewɔ wɔba biɛ ŋmɛnɛ. Yoo, bɛ Naa Wulɔmɔ Yiwaladɔŋŋ. Bɛ yɛ jɛmɛ nɔ, mikɛbaabɛŋkɛ Ga asafoiatsɛmɛi, Ga-Dangme asafoiatsɛmɛi, ni amɛhiɛnyiɛlɔ ji bɛ Ga fɛɛ asafoiatsɛ, ni ji Captain Nii Kojo Nseni Mankata. Wiemɔ yɔɔ naa. Wɔtsɛ, Minister Honorable Henry Quartey kɛ DCEs kɛ Mayor kɛ esɛɛbii ni yɔɔ biɛ, kɛ wɔhiimɛi ni yɔɔ biɛ, wɔba nyɛ dɛŋ manye, ni wɔ hu wɔha nyɛ manye. Wɔ, nyɛba tamɔ bɔ ni wɔtsɛ nitsumɔ kpakpa ni eje shishi ni etsu. Ni eje shishi ni etsu nɛɛ pɛ, bɛ esa ni wɔfee asraafoi kɛha majiatsɛmɛi, ni wɔbaa ni wɔmaa kusumii ahe, ni wɔkwɛɔ akɛ nɔ fɛɛ nɔ baafee shweshweeshwe yɛ Ga-Dangme nɛɛ. Bɛ esa ni wɔkɛ wɔhe abatsɔɔ lɛ, ni wɔtsɛ kɔŋ, wɔna afee koni kɛ eyɛ enitsumɔ mli ni eyɛ hiɛ, ekai wɔ akɛ Ga-Dangme ayɛ asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi ni baanyɛ awa lɛ yɛ enitsumɔ lɛ mli. Ejaakɛ wɔhiimɛi lɛ amɛtsu ni amɛhɔɔ ni shi amɛhɔɔ. Amɛ amɛfɔɔ kpoji, shi akɛ wɔ ni wɔfɔɔ kpoji, nɔ fɛɛ nɔ ko lɛ wɔtsuɔ ni wɔnyiɛɔ hiɛ ni wɔba, ni wɔbatsɛ kɔŋ nɔ, wɔna afee koni kɛ eyɛ hiɛ, eyɛ hiɛ yɛ omanye mli. Akɛni Ga-Dangme be ko ni eho lɛ wɔbɛ council, shi ŋmɛnɛ nyɛna Ga-Dangme asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi, wɔna council, ni wɔbua wɔhe naa. Ni ehia akɛ wɔkɛ wɔhe abatsɔɔ lɛ, wɔna afee koni yɛ kpokpaa nɔ fɛɛ kɛjɛ Laŋma kɛyashi Shwilao. Kɛ nɔ ko yaba, ekai akɛ eyɛ asafoiatsɛmɛi ni baanyɛ afã wɔ, ni wɔfã nibii ahe. Yɛ nitsumɔ amli hu, esa ni wɔba, wɔye odase yɛ Independence Square. ni a-launch Operation Clean Your Frontage. Akɛni eyafee nitsumɔ ni nyiɛmɔ yɛ mli, ni tsɔsemɔ hu yaaba mli, kɛ nibii lɛ, akɛ asafoiatsɛmɛi, kɛ ekɛ wɔ kpɛtɛ ehe, ni ekɛ wɔ fata mɛi ni ekɛtsu nɛkɛ nii nɛɛ ahe, ni wɔ wɔfata amɛhe lɛ, wɔyɔɔ wɔyaa kɛkɛ wɔ wɔyɛ biɛ, gbeyeishemɔ baaba wɔgbaa nɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni abaafee yɛ jɛi, ebaafee omanye. Ni wɔ kɛ wɔba biɛ, ŋmɛnɛ wɔba, ni wɔha ni elu. Saji lɛ wɔyɛ biɛ ni wɔkɛ lɛ baaba, shi babaoo fɛɛ yɛ tsu mli. Ni wɔyɔɔ wɔyaa kɛ ebaafee be kroko eha wɔ, koni wɔkɛ lɛ akpe kanto kɛ kanto, wɔna afee koni nibii komɛi ni wɔyɔɔ, wɔkɛfɔ ehiɛ, kɛ lɛ hu ewo wɔ ŋaa, kɛ gbɛ ni wɔfã nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔfã kɛ gbɛ fɛɛ omanye. Akɛ Ga-Dangme asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi, etsɛŋ tsɔ. Wɔbaajie wɔhe kpo, ni wɔbaakɛɛ inauguration, wɔbaa-inaugurate wɔhe. Ni wɔyɔɔ wɔyaa kɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, ebaama eshwɛ nɔ kɛ wɔ DCEs across Accra, Ga-Dangme fɛɛ. Wɔna afee koni kɛ nɛkɛ be shɛ, amɛnyɛ ni amɛpia wɔ. Ni nɛkɛ nitsumɔ ni wɔbaatsu nɛɛ, efee omanye. Akɛni ŋmɛnɛ Ga yɛ hiɛ, Ga-Dangme yɛ hiɛ, ehia akɛ wɔ fɛɛ wɔya wɔhiɛ. Ni akɛni wɔ maŋtsɛmɛi hu efua nɔ, efua enɔ, ni efua nitsumɔ ni ebaatsu enɔ, ni maŋ hiɛnyiɛlɔ diɛŋtsɛ ema nɔ mli lɛ, wɔ hu akɛ asafoiatsɛmɛi, be kɛ aya esa ni wɔ wɔhi bi, wɔkɛ wɔba, wɔsane fioo ni wɔkɛ nyiɛ. Yoo. The captain, Nii Kojo Nseni Mankata, oyiwaladɔŋŋ. Bɛ, agbɛnɛ sane lɛ fee faŋŋ, akɛ taflatsɛ, jeee kooloo ko nyiɛ amɛsɛɛ wɔ amɛju fã baje wɔdabo amɛ. Shi amɛkɛ sane ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ nɛɛ nyiɛ. Bɛ enɛ shɛ, majie onukpai fioo ni ta wɔsɛɛ nɛɛ matsɔɔ. Kɛji mijie mitsɔɔ pɛ, kɛkɛ, the Dean of the MMDC, ni ji MMDCs ni yɔɔ Greater Accra fɛɛ, amɛnaadamɔlɔ, ebaafee gbɛ. Kɛji egbe naa, bɛ wɔ Lady Mayor, lɛ hu ebaafee gbɛ. Kɛkɛ enaagbee lɛ, bɛ shwuɔ wulu lɛ diɛŋtsɛ ema sane lɛ fɛɛ nɔ mli, kɛkɛ ebɔ lɛ ta ko jogbaŋŋ, kɛkɛ wɔkɛ wɔnifeemɔ lɛ aba naagbee. Ni wɔ kɛji majie kpo matsɔɔ, kɛ mijie shi kɛjɛ minine jurɔ shɔŋŋ gbɛ, bɛ wɔ Municipal Chief Executive kɛha Korle Klottey kpokpaa, egbɛi ji Samuel James Nii Adjei Tawia. Kɛkɛ enɔtsamɔ, wɔyɛ wɔ Chief Director, ni ji Regional Coordinating Council lɛ fɛɛ Chief Director. Lɛ nɔŋŋ hu lɛ, egbɛi ji Mrs Felicia Dapaah. Yoo. Kɛji miteke lɛ, bɛ oblanuu lɛ ni eje ŋwɛi saŋŋ yɛ wɔ Nuumo Bɛku lɛ. Lɛ ji Dean, ni ji naadamɔlɔ kɛha MMDCs fɛɛ ni yɔɔ Greater Accra. Egbɛi ji Daniel Alexander Nii Noi Adumua. Kɛkɛ enɔtsamɔ, bɛ nyɛ diɛŋtsɛ, nyɛ Lady Mayor, Honourable Elizabeth Naa Kwatsoe Tawia Sackey. Yoo, kɛ mishɛ sɛɛgbɛ lɛ hu lɛ, bɛ Greater Accra presiding members lɛ fɛɛ, amɛ onukpa, ni lɛ nɔŋŋ lɛ hu lɛ, Ghana maŋ muu fɛɛ presiding members lɛ fɛɛ, lɛ ji amɛ Dean. Egbɛi ji Honourable Korto. Lɛ ji presiding member kɛha CMA. Oo, ya, ofainɛ kɛ obaaye obua mi lɛ, directors yɛ biɛ nɛɛ, ni ji heads of department. Masumɔ ni ojie fioo kpo, koni kɛkɛ wɔtsa wɔ. Ofainɛ, wɔyɛ regional director ni ka National Service nɔ yɛ biɛ nɛɛ, lɛ ji Awula fɛfɛo ni ta sɛɛ, Madam Anastasia. Wɔyɛ regional director, Controller and Accountant General's Department. Lɛ ekwɛɔ wɔshika nɔ yɛ Greater Accra fɛɛ. Kɛ nyɛmiitao wɔshika a, nyɛbaa, Mister Diego. Ofainɛ, yɛ Ga kpokpaa nɔ nɛɛ, mɔ ni kwɛɔ gbekɛbii asaji anaa, kɛ abaakwɛ amɛnibii feemɔ mli fɛɛ, bɛ mɔ papa ni ta shi nɛɛ, lɛ eji Regional Director responsible for the Department of Children. Bɛ kaba. Mr. Alexander Sefa, lɛ kɔ gbekɛbii asaji anaa. Nyɛfainɛ kɛ wɔshɛ emasɛi pɛ, Awula Fɛfɛo ni ta shi. Lɛ ekɔ shikpɔŋ asaji anaa ni ji Land Use and Spatial Planning Authority. Mɛi ni kɔ ni akɔ tsu si, be ni aba plan ni ha. Atsɛɔ lɛ Madam Francisca Naa Lamle Okyere. Ofainɛ, jeee aba sign nɛ. Ofainɛ, kɛ nyɛkwɛ esɛɛ, wɔyɛ Regional Director ni yɔɔ RCC nɛɛ, lɛ ji Internal Auditor, Mr. Ishmael Anu Mensah. Kɛ wɔteke lɛ, wɔyɛ Nana Oppong, lɛ ji Regional Security Liaison Officer. Ejɛ Office of National Security. Kɛ wɔjɛ jɛi, bɛ Regional Coordinating Council, mɔ ni kɔ wɔgbɛjianɔtoo in terms of budget. Bɔ fɛɛ bɔ ni abaa spend nɔ fɛɛ nɔ wɔha Budget Director for the region, Mr. Samili Sampini. Ga Regional Coordinating Council, lɛ pɛ ji China nyo ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Ofainɛ, kɛtsɛ nɔ, wɔfɔ wɔnine tsɛ Regional Director for Education. Ebɛ Ga, etee workshop yɛ he ko. Hewɔ efa esɛɛkwɛlɔ ni eba ni ebadamɔ mli. Lɛ ji oblanyo fɛfɛo ni yɔɔ biɛ. Nyɛfainɛ, bɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Bɛ lɛ mɔ ni ewie lɛ hu lɛ, atsɛɔ lɛ Yaa Boahemaa, lɛ ji PRO kɛha Regional Coordinating Council lɛ. Hewɔ agbɛnɛ kɛ agbo, kɛji agbe fɛɛ naa, bɛ shwɛ wulu lɛ diɛŋtsɛ. Lɛ ji mɔ ni edamɔ President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo najiaŋ yɛ Greater Accra Region. Hewɔ nɔ ko eyaaa nɔ yɛ kpokpaa nɔ kɛji eleee eko. Kɛji eleee eko ni eya nɔ, bɛ counterfeit. Etsɔɔ lɛ. Lɛ nɔŋŋ hu ji Member of Parliament kɛha Ayawaso Central niiamli. Eye fie tɛ. Bianɛ lɛ ji Greater Accra Regional Minister, Honourable Henry Quartey. Eshɛ. Yoo. Hewɔ bɛ, miyɔɔ miyaa akɛ shi, mitsɔ hiɛ mijie yimeji lɛ kpo. Kɛji Honourable baaŋmɛ mi gbɛ, koni kulɛ onukpai ni nyiɛ Akwashɔŋ lɛ hiɛ, koni amɛjie amɛhe kpo amɛtsɔɔ. Kɛkɛ, hiɛmɛiji lɛ wɔnyɛ lɛ, mɛi ni badamɔ amɛ. Hewɔ bɛ, maje shi yɛ hiɛmɛiji lɛ. Ofainɛ. Atsɛɔ mi Nuumo Nii Kwei Amasa ni ji enyɔ, Kran Wulɔmɔ. Yoo, bɛ migbɛi lɛ, mɔ fɛɛ mɔ le. Nuumo Akwaa Mensah ni ji etɛ, Naa Wulɔmɔ. Wɔyɛ Nuumo Okai the first, Korle Wulɔmɔ. Wɔyɛ Nuumo Kpakpo the first, Oyieni Sempe. Mɔ ni tsa nɔ, Nuumo Kwei, Nuumo Kwei Kofi, ni ji Oyadu. Mɔ ni tsa nɔ ekoŋŋ, Nuumo Okasa Diaka. Kɛ wɔyɛ Nuumo Bosoafi, Nuumo Aflɔtu, Nuumo, wɔmɛi pii, ekomɛi hu bɔɔlu. Ni amɛba, wɔnyɛ wɔtsɛ mɔ fɛɛ mɔ shi yɛ. Fɛɛ akɛ wɔha bo wolo ni mɔ fɛɛ mɔ gbɛi kɛ mɛi ni ba fɛɛ. Kɛ wɔ oblahii ni buɔ wɔyi, asafoiatsɛmɛi amɛji eko, ni wɔyɔɔ tsu lɛ mli hewɔ. Oblahii ni buɔ wɔyi yɛ tsu lɛ mli amɛyɛ biɛ. Hewɔ, amɛnyiɛ wɔsɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔyɛ wɔnyɛmimɛi Nuumo Naa Koolo, Naa Yoomo La, wɔyɛ Teshie kɛ kpokpaa nɔ fɛɛ, abɔɔlu agbo ko nɔ la nɔ. Yoo, bɛ eji nɔ lɛ hu lɛ, kɛbaabɛŋkɛ asafoiatsɛmɛi koni amɛjie onukpai. Yoo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi fɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Efee akɛ wɔyi fa naakpa. Shi tamɔ bɔ ni Nuumo tsɔ hiɛ ni ewie. Wɔnyɛ wɔtsɛ wɔ fɛɛ wɔbɛ, wɔbaatsɛ onukpai ni yɛ gbɛi hiɛ. Ni agbɛnɛ wɔyɛ wolo ni wɔ fɛɛ wɔgbɛi eyɛ nɔ. Bɛ wɔbaaje kɛjɛ mɔ ni nyiɛ wɔhiɛ, ni ji Asafoatsɛ Captain Zeni Kojo Mankata, ni ji Asafoatsɛ onukpa kɛha Ga State. Lɛ ji mɔ ni wɔnyiɛ wɔhiɛ. Agbɛnɛ Ga Dangme lɛ hu, lɛ ji the president. Mi mɔ ni yɔɔ nɛɛ hu atsɛɔ mi Asafoatsɛ Engineer Ashi Komowo, ni ji mɔ ni Asɛrɛ Asafoatsɛ onukpa. Mi hu, mi ji General Secretary. Then wɔyɛ Asafoatsɛ Naa Botwe, lɛ ji Asafoatsɛ onukpa kɛha Kpone. Kɛ wɔyɛ Asafoatsɛ Apɛtrɛmpɛ, Asafoatsɛ onukpa kɛha Otublohum. Wɔyɛ Asafoatsɛ Soso Ampasu ni damɔ Osu bianɛ. Wɔyɛ Asafoatsɛ nɔ onukpa yɛ mli. Shi akɛni wɔbaasumɔ ni wɔfo sane nɔ kuku lɛ, wɔyɛ wolo yɛ biɛ ni mɔ fɛɛ mɔ kpɛ. La onukpa hu yɛ biɛ. Asafoanyɛmɛi kɛ asafoatsɛmɛi ni yɔɔ jɛmɛ, amɛyɔɔ wɔsɛɛ. La ni fa nyɛ wa nyɛ. Ofainɛ, biɛ ni wɔyɔɔ yɛ mli. Yoo, Asafoatsɛ Ashi, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni miwie lɛ, bɛ agbɛnɛ matsi mabɛŋkɛ MMDCs ni yɔɔ Ga kpokpaa nɔ fɛɛ, amɛnaadamɔlɔ, ni ji Dean of the MMDCs in Greater Accra. Egbɛi ji Daniel Alexander Nii Noi Adumua, koni efee gbɛ. Nyɛnu, oyiwaladɔŋŋ waa. Bɛ anunyam gbɔmɔ Henry Quartey, ni ji wɔ Greater Accra Regional Minister. Minyɛmimɛi MMDC ni yɔɔ biɛ nɛɛ, ni ji wɔ Mayor, kɛ wɔ Korle Klottey MC, Chief Director, kɛ onukpai ni yɔɔ RCC. Nii wulɔmɛi kɛ Nii asafoiatsɛmɛi. Nuumo. Wɔ bianɛ tɔnɛ wɔba school. Wɔbɛ wɔŋkase. Hiimeji. Mikɛ wulɔmɔ baafata he lo. Hiimeji. Dabi, no lɛ atsɔɔ mi yɛ school akɛ akɛɛ hiimɛi, akɛɔ hiimeji. No lɛ atsɔɔ mi yɛ school. Mifee O level Ga. Asafoiatsɛmɛi, yoo, efeɔ mi akɛ madamɔ onukpa naa, ni mahere nyɛ hiɛmɛɛ yɛ biɛ nɛɛ. Efeɔ mi akɛ nyɛfee nɔ ko ni efeee mi akɛ afee dã. Ni mikwɛɔ nyɛ nɛɛ, nɔ ko miikɛɛ mi akɛ nyɛmiito wɔ okadi ko. Ejaakɛ kɛ okwɛ, sui lɛ srɔtoi enyɔ yɔɔ biɛ nɛɛ. Ni nyɛ fɛɛ nyɛnitsumɔ lɛ, ekɔɔ gbɔmɔ adesa ahe. Shi ekɔɔ nibii srɔtoi ahe. Mɛi komɛi kwɛɔ mumɔ lɛ, aloo male. Wɔ nitsumɔ ni wɔbaatsu lɛ, mumɔ nitsumɔ yɛ mli, aloo jeee nakai? Ni nitsumɔ ko hu lɛ, efeɔ akɛ heloo naa. Ni no lɛ, wɔnaa nibii lɛ kpeteŋkpele. Kɛ okwɛ, ŋmɛnɛ manyɛ madamɔ shi yɛ biɛ makɛɛ akɛ shi, bɛ wɔ ni wɔyɔɔ Ga-Dangme shikpɔŋ anɔ, bɛ ta wɔfã, aloo jeee nakai? Ni kɛ wɔfã ta, bɛ wɔnyɛŋ wɔya heloo kɛkɛ. Shi moŋ lɛ, ebaahia ni wɔkɔ mumɔ mli sane hu. Ni agbɛnɛ kɛ okwɛ bɔ ni mɛi ni ewula hu kɛtara biɛ nɛɛ tsɔ, bɛ ona akɛ shi lɛ, bɛ kɛ mɔ ko miiba kwraa po ni ena amɛ, gbeyei ni baamɔ lɛ kɛkɛ, wɔbaaye kunim. Bɔ ni tsɔɔ akɛ shi lɛ, ni kɛ wɔye kunim lɛ, mɛni wɔbaawo? Wɔbaawo yɛ nɔ. Wɔbɛ wɔnyɛŋto wɔ okadi ko akɛ nitsumɔ ni yɔɔ, kɛ wɔkɛ hewalɛ kɛ kaŋkaŋlɔi ahewalɛ wo mli lɛ, wɔbaaye kunim. Ni kɛ wɔye kunim hu lɛ, ayilɔ baafee wɔnɔ, ni wɔbaanyɛ aye mumɔ mli hu. Wɔmli ena nɔ ko krɛdɛɛ yɛ mli. Mi lɛ miida nyɛ shi waa akɛ nyɛbato nɛkɛ okadi nɛɛ nyɛha wɔ. Kɛ wɔkwɛ ŋkɛɛ wɔfã ta, ni nyɛbaana akɛ shi wɔhiɛnyiɛlɔ ni ji regional minister, nibii pii ji nibii ni ekɛshwie hiɛ, aloo ekɛfɔ wɔhiɛ akɛ wɔtsu. Wɔ hu wɔji egbɛnɛ ni ekɛbaatsu nii. Ni ji wɔ mɛi ni wɔnyiɛ mɛi ahiɛ yɛ wɔ kpokpai srɔtoi srɔtoi ni ji district yɛ amralo lɛ naa. Wɔ wɔtswa wɔfai akɛ shi he ni eje gbɛ kɛnyiɛ, jɛi nɔŋŋ wɔbaanyiɛ. Ni wɔfee klalo, ni wɔbaaha Ga nɛɛ afee falefale feemɔ abahi shi yɛ wɔmaŋ nɛɛ mli. Wɔkɛɛ Ablekuma abakumɔ wɔ. Aloo nyɛhiimeji yɛ nyɛwie akɛ Ablema abakumɔ wɔ. Mɛi komɛi kɛɛ bianɛ tɔ ni amɛkumɔ wɔ. Bɔ ni amɛkumɔ wɔ efa. Wɔbaama wɔnii. Wɔkɛ wɔte shi ni wɔwo wɔkpɛmɛi anɔ. Ni nyɛ hu nyɛkɛ sɔlemɔ pia wɔ, fɛɛ akɛ wɔbaashɛ wɔyaa he. Miida nyɛ shi waa akɛ nyɛnyɛ nyɛba. Efee be kroko hu nyɛkɛ abaagbele kpee lɛ naa kɛ nii lɛ. Efee akɛ wɔbaana gbɛ ni wɔbaanyɛ wɔgba sane lɛ srɔto ekoŋŋ. Wɔ enɛ lɛ midamɔ hiimeji anaa kɛ yeimeji anaa, wɔhere nyɛ hiɛmɛɛ yɛ biɛ nɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, bɛ wɔtsɛ Nii Noi Adumua eyiwaladɔŋŋ. Bɛ enɛ shɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛ Lady Mayor, Honourable Naa Kwatsoe Tayua Sackey, ebaawie fioo. Okay. Mr. Manager, sir. Master Bukwala. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miidamɔ klɛŋklɛŋ mɔ ni wie lɛ, be naa ni eto nyɛ naa, miifala nyɛ fɛɛ shi ba biɛ nɛɛ. Nyɛhereko mi jogbaŋŋ. Ɛhɛɛ, be naa kpa ko ni nyɛhe mi nɛɛ. Anunyam gbɔmɔ. Kɛkɛ sane nɛɛ kɛ midamɔ biɛ, efee mi miishɛɛ babaoo. Ejaakɛ mibɔle lɛ naa. Nyɛ ni le shɛshɛ nɔ, ni akɛ mɛi enyɔ kɛ mɛi etɛ ko kɛkɛ ni amɛba, mibafla bo wɔ kwɛ. Bɛ ifi ha miba makpa amɛ. Shi kɛ miba, mina nɔ ni, kɛ mikwɛ nɔ ni yaa nɔ, eyɛ hefɛnyimɔ, eyɛ hekanyamɔ. Akɛ ŋmɛnɛ Ga ete shi damɔ shi. Ni kɛji Ga ete shi damɔ shi lɛ, bɛ wɔ hu wɔmɔ mli nakai. Ni wɔ hu wɔbaafi wɔhao, ni wɔpia nyɛsɛɛ, ni wɔhu ta kɛya wɔhiɛ. Ta ni ahu wɔ, jeee tu kɛ tɛi kɛ tsei ata. Shi ta ni ahu wɔ, ekomefeemɔ, naanyobɔɔ kɛ suɔmɔ ta ji nɔ ni wɔhu wɔ. Bɔ ni afee ni Yehowa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ afee wɔ fɛɛ ekome, ni eha ni wɔhi shi kɛjɛ Lakpa kɛyagbe, akɛ shi wɔ fɛɛ Ga maŋbii ji wɔ. Ni kɛ Ga maŋbii ji wɔ, be nɔ lɛ, kɛji mɔ kome fɛɛ nane pɛ, be wɔ fɛɛ wɔ hu wɔmiifamɔ wɔnaji kɛya wɔhiɛ. Tamɔ bɔ ni wɔnyɛmimɛi lɛ lala ko lɛ, hani maŋ nɛɛ he ahia bo. Ghana maŋ, bo diɛŋtsɛ onɔ. Jwɛŋmɔ maŋ nɛɛ he. Ejaakɛ maŋ eshwelemɔ, oshwelemɔ. Hewɔ kɛji oha Ghana maŋ he hia bo lɛ, be wɔmaŋ Ghana, wɔmaŋ Ga hu, wɔkutso Ga, kɛ wɔshitamɔ Ga lɛ hu eyɛ hiɛ. Miida Nuŋtsɔ shi akɛ afii 4 ni eho lɛ mli lɛ, no mli lɛ, Gamɛi bɛ nɛkɛ. Shi kɛ wɔkwɛ nibii ni Nyɔŋmɔ etsɔ edromɔ nɔ efee eha wɔ, ni ŋmɛnɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnyɛɔ wɔshiɔ wɔtsitsi, ni wɔdamɔ shishi akɛ Ga ema shi lɛ, be Ga ema shi. Ni ema shi lɛ, esa ni wɔfamɔ wɔnaji. Ni kɛ wɔfamɔ wɔnaji lɛ, be wɔya wɔhiɛ. Ni kɛ wɔya wɔhiɛ, wɔkwɛɛɛ wɔsɛɛ. Ejaakɛ wɔhiɛkwɛmɔ jɛ kunimyeli yɔɔ. Ni taakɛ bɔ ni nyɛmi nuu lɛ kɛɛ, kɛ aya ta ni awo ni tsuji, koni ana akɛ wɔshɛ shia. Shi kɛ aye kunim pɛ, awo nii yɛ. Hewɔ wɔbaahu ta, ni wɔle akɛ ta naa wa tuutu. Wɔtsɛɛɛ nɔ gbeyei, shi moŋ wɔbaahu lɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ hiɛ kɛ wɔ yɛ. Ni bɔ ni wɔnuumo sɔle lɛ, wɔle akɛ shi Nyɔŋmɔ hiɛ kpakpa kɛ wɔ baaya, ni ekɛ wɔ baaba, ni kunimyeli lɛ baafee wɔnɔ, ni wɔ fɛɛ wɔbaanya ni wɔbo oshe. Nɛkɛ gbɛ nɛɛ mli nɔŋŋ ni anunyam gbɔmɔ, mi diɛŋtsɛ nyɛmi nuu, ekɛ wiemɔ ko ebafɔ wɔhiɛ akɛ wɔha ni falefale feemɔ afee wɔnɔ. Hewɔ be ni wɔmiiba Ga, be wɔmiiba Ga lɛ, be falefale hu miitsa nɔ. Hewɔ yɛ falefale feemɔ mli lɛ, jɛmɛ hewalɛ yɔɔ, jɛmɛ nyɛmɔ yɔɔ, jɛmɛ ekomefeemɔ hu yɔɔ. Hewɔ wɔmiida wɔtsɛ shi akɛ ekɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ bafɔ wɔhiɛ akɛ wɔ fɛɛ wɔbaajwɛŋ he leebi shwane kɛ gbɛkɛ nyɔɔŋ kɛ wɔte shi fɛɛ, ni wɔbaana akɛ bianɛ bɔ ni wɔmiisusu he lɛ, be Nyɔŋmɔ hu miifee nɔ eha wɔ, be gbɛ hu miigbele eha wɔ. Hewɔ mifa wɔ nɔ yɛ fufui lɛ he, ni lɛ diɛŋtsɛ ta sɛɛ mli, Ni ebaajalɛ nibii amli etsɔɔ wɔ nɛɛ, nɛɛ akɛ ŋmɛnɛ wɔbaashi biɛ kɛ omanye kɛ miishɛɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Yoo, bɛ Lady Mayor yiwaladɔŋŋ. Maŋbii fɛɛ yɛ jɛi lo? Nakai akekle ewo edɛŋ nɔŋŋ, ekɛɛ let's make Greater Accra work. Egbala mli, enyiɛ mli gbalamɔ. Bɛ etswa short kome yɛ biɛ, bɛ ena fans lɛ fioo, bɛ ewo goal kome lɛ hu yɛ biɛ, bɛ ena fans lɛ hu efata he. Ni enu akɛ shi mɛi nu let's make Greater Accra work kɛ shishi pɛ, agbɛnɛ ekɛɛ Operation Clean Your Frontage. Oo, nuumo, mɛni oyawo kɛba nɛɛ? Ha magbala mli jogbaŋŋ agbɛnɛ moŋ. Ni ekɛɛ akɛ nakai lɛ bɛ esa ni tsutsu ko be ni falefale feemɔ yɔɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ ote shi lɛ, bo lɛ tsɔ kpokpaa nɔ. Ni ji ohiɛ tuuntu, kɛ agbɛnɛ he ni bɛŋkɛ bo lɛ, eji bo lɛ tsɔ onaagba, aloo bo lɛ tsɔ onitsumɔ ni sa ni otsu lɛ. Ekɛɛ nakai be lɛ, eku sɛɛ bɛ ekoŋŋ. No ji nɔ ni bɛ Friday nɛɛ ayakpa nɔ bo lɛ. Ni efee fɛo, mɔ fɛɛ mɔ enu eshi fɛfɛo, etsɔ media station kɛ nii kɛ nii ewie fɛɛ. Ŋmɛnɛ dromɔ naa, nyɛkɛ miishɛɛ lɛ badamɔ lɛ. Ni nyɛha ni enu shi akɛ shi bɛ nɔ ni efeɔ, esɔ nyɛhiɛ, efee nyɛ fɛo, hewɔ nyɛ nyɛbaafata he eko. Eye Deputy Minister kɛha National Security. Lɛ nɔŋŋ hu lɛ, eye Deputy Minister kɛha Interior. Lɛ nɔŋŋ hu lɛ, three-term Member of Parliament kɛha Ayawaso Central. Ni tsɔɔ akɛ experience lɛ yɛ eko jogbaŋŋ. Maŋbii ni nɛɛ kpe shi. Wɔ Greater Accra Regional Minister, Honourable Henry Quartey, ebaafee gbɛ. Yoo, agoo, agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mibɛji yɛ jɛi. Asafoatsɛ Nii Mankata kɛ ehewɔbii yɛ jɛi. Klɛŋklɛŋ wɔbaada Tsɛ Ofe lɛ shi akɛ eha je kpakpa etsɛre wɔ. Asaŋ eha wɔ gbɔmɔtso hewalɛ, jwɛŋmɔ, ŋaa kɛ nilee, ni eha wɔsusumɔ nibii hu eba mli. Eko ji bɔ ni wɔkɛta shi nɛɛ, wɔkɛ shidaa baaha lɛ. Nɔ ni ji enyɔ nɔ, bɛ Akwashɔŋ ni mikɛtara biɛ, lɛ hu kɛ shidaa baaha lɛ. Kɛ agbɛnɛ wɔkɛ shidaa eha nyɛ, nyɛji majiatsɛmɛi shikwɛɛlɔi. Shi wɔnyɛmi yoo Lady Mayor wie nɔ ko akɛ tsu be ko ni eho lɛ, wɔfeɔ tamɔ nɔ ni jɔɔ hiɛ drone, dani kɛ osha do naa Ga. Ga yaje shɔŋŋ. Nɔ kɛ onyiɛ ona lɛ feɔ tamɔ be ni oba bɛ Ga ya ŋshɔ sɛɛ. Nɔ duromɔ naa, agbɛnɛ wɔkɛ lɛ miikpe hiɛ kɛ hiɛ. No ha wiemɔ ni ewie akɛ, kɛta lɛ naa wa tutu, ashe no be bravo. Ani wɔ Kɛta lɛ naa wa tutu ko. Ashe kɛ. Obu jogbaŋŋ. Nɔ duromɔ naa, obaagbe ta lɛ naa. Lɛɛlɛŋ, obu jogbaŋŋ. Eta enaagbee miiba, yɛ Yesu gbɛi. Tamɔ bɔ ni wɔnyɛmi nuu Nii Kɔkɔe etsɔ hiɛ ni ewie lɛ, ni wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ kɛ nitsumɔ ha mi lɛ, anɔkwa, mishi director ta biɛ nɛɛ, ejaakɛ kɛ akɛɛ mɛi komɛi tsuɔ nii lɛ, mina civil servants, mina public servants, shi jeee ni eta biɛ. RCC biɛ nɛɛ, anɔkwale, kɛjɛ nyɔji ekpaa nɛɛ, amɛtsu nii waa, yɛ fɛɛ kwraa. Ejaakɛ minitsumɔ, bei pii efeɔ tamɔ ogbele pipe. Okɛ mita shi ni eflow nɔ, be ni mitswa lɛ nɔ, chief, wɔtee. Belɛ hu egba nɔ, baaya nɔ. Nɔ ni egba nɔ, ebakai. Ni ona akɛ amɛfeee nii akɛ oo, kɛ aba nitsumɔ juu lɛ, kɛ ata five akpa. Aloo kɛ atee shia hɔ. Mɔ wɔfeɔ sabola lɛ ŋkɛɛ taflatsɛ, mɔ ko ŋa, yoo dede nyɛ, Hɔgbaa ni Nyɔŋmɔ nɛ, ni ewo boots ni enyiɛ ajie kotoku. Yɛ fɔ naakpa. Ni ekɛ staff fɛɛ nyiɛ. Oo, shidaa kutɛŋkpele wɔkɛbaaha lɛ. Ni wɔsusu akɛ naa ni wɔbaaha lɛ wala sɛɛ kɛlɛ, gbɔmɔtso kɛ wala. Jwɛŋmɔ, ŋaa kɛ nilee kɛ suɔmɔ ni ekɛtsuɔ nii lɛ, Nyɔŋmɔ hu aha wo mi nakai aha lɛ. Kɛ hewɔ bii fɛɛ yɛ biɛ. Agbɛnɛ nyɛkɛ wiemɔ ko ba, ni wiemɔ eshɛ. Mimɔ mli. Shi nɔ ni yɔɔ mli ji, kɛ oyɛ oshia teŋ, ni oshi fufui, okɛ wonu shwie nɔ, oŋɔ shinaa, ni okɔmɔ oyi, kɛ otɔ fe mli nii lɛ, okɔmɔ obaaka shi otsu. Bɔtɔ, ni oŋɔ shinaa, no agbɛnɛ, baagbɛnɛ otsi, ni oka otsu lɛ mli. Onamɔ baana ko akɛ, shi lɛ ni oka esa ni awo nɔ. Ejaakɛ otɔ jɔ. Shi kɛ oshi, ni ogbele agbo lɛ, ni mɛi wa bo. Efaaa po nɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ nɛ kpe kɛ sɛɛ naa. Kɛ amɛtee shi amɛsɔleɔ. Ni wɔ ni oshi ekoŋŋ ni amɛba. Ole eko asa amɛ. Be na Ga hu, oyɛ tsu lɛ mli, yɛ tsɛre ni ogbele ko ba tsɔ ashi naa kɛ. Tsaka, be ni otee shi nɔ. Nakai. Nɔ ni kɛkɛ ni wɔyɔɔ ji, wɔbɔle shi, wɔkpa shi saŋŋ ni wɔtswa adafi, wɔna afee wɔ Ga maŋ atsi. Ni wiemɔ ni nyɛkɛba, kɛ kɔŋshimɔ ni nyɛkɛba, eŋɔɔ. Nyɛkɛ bei pii kɛ mlayoo fɛfɛo ji bo, no oshi shia, no otsɛ ataa kwɛ bo, ekane paper, onyɛ awo kwɛ bo, lɛ ekpɔshitɔ. Otee maŋ mli ni nuu ko kɛɛ bo akɛ oyɛ fɔ, kɛ okɛɛ enɛ bo lɛ tee shia ni abi bo shi. Ejaakɛ akɛɛɛ bo yɛ shia akɛ oyɛ fɔ. Bɔ ehiɔ nɛɛ akpa ni oshia mli bii hu anyɛ akɛɛ bo akɛ ogba gbɛ ko ni ehiii, aloo gbɛ ni ogba gbɛ jɔɔ ni. Enɛ hewɔ nyɛba nɛɛ, eha mi miishɛɛ waa, ni eha mi hekanyamɔ ko. Mitsɔɔ akɛ bɛ mi hu miya kplanshi jogbaŋŋ. Ejaakɛ taflatsɛ Ga-Dangme sane awieɔ. Ni kɛ efee akɛ oo, Henry nɛɛ nɔ ko ni efee, bɛ efee mɔ. Lɛ tsɛ bɛ, mɛni obaana, mɛni onyiɛ, bɛ efee tamɔ sakɔ. Onyiɛ nɛkɛ ahu ekɛ kpaa etse. Shi bɔ ni nyɛba lɛ, wɔbaagbala nyɛ sane, baagbala nyɛhiɛ. Akɛ, kɛ otee maŋsɛɛ, ni ji kɛ oshi Ga nɛɛ, taflatsɛ, amɛkɛ woo kɛ bulɛ haa lumɔ waa ni ji. Shi wɔbiɛ gbɛ efee tamɔ wɔto egbo fioo. Ni wɔkɛ woo kɛ bulɛ haa wɔlumɛi. Ni efee tamɔ eshɛ he ko ni kɛ wɔyaawie gɔŋ, wɔbaabo mɔ. Ni wɔji amɛkɛ susu akɛ esa ni etsake. Wɔbaakwɛ kɛjɛ ni ba nɛɛ kɛ abaafee nɔ ko nɔ, misumɔɔ ni matsɛ ni aye kpai, no ji wɔkusum. Ejaakɛ etɔ eshishi wɔdɛŋ. Esa ni wɔha ni kusum lɛ, akɛ kusum gbo. Esa ni egbo. Hewɔ, bɔ ni nyɛ introduce nɔ, nyɛmɔ nyɛhe, nyɛna Ga-Dangme Association mɔ naa waa. Nyɛgbaa nyɛhiŋmɛi, nyɛgbaa nyɛtoi, nyɛgbelea nyɛtoi mli, ni nyɛmɔa nyɛnaabu mli. Nyɛhiŋmɛi anaa shɔŋŋ tamɔ kropɔŋ. Kɛ efee nakai pɛ, kɛkɛ kɔɔyɔɔ ko nyɛɛɛ atswa. Ejaakɛ wiemɔ kɛɛ wɔblɔ yati, wɔbɔle kutu, wɔbe, wɔje bu, wɔje nu, wɔna afee ni wɔkpoji hu ajɔ. Bɔ kɛ nyɛblɔ yi ti pɛ, agbɛnɛ kɛ wɔje bu lɛ, wɔbaaje nu. Wiemɔ wolo kɛ nyɛ wieɔ, atsɔ maŋsɔ, abe, mɛnɛ kɛɛ mi, mɛnɛ kɛɛ lɛ, mɛnɛ kɛɛ bo, mɛnɛ kɛɛ jeee bo. Ehaa ni gbɛ baka wɔteŋ. Kɛ ebaka wɔteŋ lɛ, makɛɛ nyɛ nɔ ko ŋmɛnɛ. Kɛkɛ gbɛ ni ka teŋ lɛ hewɔ, nɔ ni ka teŋ lɛ, blɔfo tsɛɔ lɛ no man's land. Ni kɛ ona no man's land lɛ, ebaaje shishi fioo tamɔ telephone nɛɛ dalɛ. Be ni eya, be eya, be eya. Be ko baashɛ kɛ nyɛkpɛɛɛ naa hiɛ. No man's land lɛ, ebaatsɔ land. Ni kɛ etsɔ land lɛ, olumɔ ni oyeɔ, obaasɛŋ shi. Hewɔ nyɛkwɛa ni no man's land lɛ ko akaba. Nakai wiemɔ kɛɛ wɔbɔle kutu wɔkpe. Nyɛhaa ni nakai wiemɔ ahia nyɛtoi mli waa. Mɔ kɛtsɔ mi. Enɛ hewɔ makpa nyɛ fai. Misɛɛ ni wɔba Nii Ga, eha wɔ naashiwoo, eha wɔ president naashiwoo. Akɛ ebaakwɛ ni saji bibii, bibii, bibii fɛɛ ni amɔ. Nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛkɛya wa, ni anyɛ amɔ. Kɛ wɔfa, ni wɔfa. Kɛ wɔba mɔ, ni wɔba. Bɔ ni mikɛɛ, bɔ ni afee ni akɛ woo, taflatsɛ bulɛ, egbeyeishemɔ aha wɔlumɔ. Enɛ ji nɔ ni makpa nyɛ fai. Shi jɛmɛ nɔŋŋ lɛ, wɔ Let's Make Greater Accra Work, lɛ wɔ Operation Clean Your Frontage lɛ, taflatsɛ, charity begins at home. Ni be ko nyɛfee nɔ ko, ni akɛ ni nyɛfee lɛ, ekolɛ nyɛnaaa mɛi akɛ ni esa maŋbii ahiɛ waa. Anɔkwale gbi lɛ nyɛjɛ wɔ First Lady ŋɔɔ kɛɛ Henry, ona nɔ ni afee yɛ Ga. No mli lɛ, akɛ amamɔ shia tsui, nɔ komɛi, kiosk komɛi yɛ Sempe maŋtsɛ kɛ, aloo jeee nakai? Oo, nakai gbi lɛ ntsɛ First Lady kɛɛ akɛ oo Henry, ŋmɛnɛ mina miishɛɛ tsɔ. Ao, ŋmɛnɛ mina miishɛɛ tsɔ. Mɛni esa ni afee nakai? Kɛ otee maŋ shia, kɛ jeee nɛkɛ jɛ yɔɔ. Wiemɔ wulu ni. Tɔ mi la ka gbe naa ko be ko ko ta president kɛ, kɔte. Ona nɔ ko ŋmɛnɛ fee. Kɛkɛ, oh, that's good, that's good. Bo makpa nyɛ fai. Yɛ bei pii ni COVID nɛɛ ba nɛɛ, kɛ wɔtee ni wɔwie akɛ wɔyabɔ maŋ mli, bɛ amɛwo nii eko. Ekɛ fee diŋŋ. Kɛ wɔyakɔ webii lɛ, bɛ amɛfee. Shi miitao ni nyɛmɔ tutu nyɛfã agbɛnɛ. Nɛkɛ Operation Clean Your Frontage nɛɛ. Nyɛ ji shikpalɔi. Ga Mashi lɛ bɔ ni eka shi lɛ kwraa, kɛ nyɛfa, abaafa. Koni falefale lɛ bɔ ni wɔtaoɔ lɛ, ebaafee fɛo waa akɛ woloŋmalɔi nɛɛ miita shi ni abaajie video akɛ kwɛ, akɛ bianɛ Ga ni eshi, kɛ okɛ nɔ ko ŋmɛ shi nɔ hu lɛ, asafoiatsɛmɛi kɛ lumɛi nyiɛ sɛɛ. Record lɛ nyɛfee. Kɛ oje shishi lɛ, agbɛnɛ kɛ oba Katamanto, obɔ Ga shi ni, no kɛ kwɛ, wɔji majiatsɛmɛi, wɔsumɔɔɔ wɔ Ga awo muji. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ okɛ nɔ ko ŋmɛ shi, be ni amralo kɛ bo nyiɛ, wɔshikpɔŋ lɛ hu wɔbaatsɛ bo ni okɛ bo aye. Ejaakɛ tsutsu be ni wɔyɛ baafa, wɔ Gamɛi aya court tutu. Kɛ, kwɛ, mɔ ni naa ye ja atsɛɔ ona. Jɛmɛ atsɛɔ naa yeɔ sane lɛ. Akɛ wɔ kɛ bulɛ ha. Kɛ aye sane lɛ yɛ naa bubu fɔ, abubu fɔ. Nyɛhaa wɔtea shi. Nyɛhaa wɔtea shi. Ni akafee lɛ gidigidi. Shi adafitswaa aba mli. Adafitswaa aba mli. Bɔ ni afee ni wɔwebii ahe le shi akɛ falefale lɛ ni wɔtaoɔ, wɔ fɛɛ wɔyɛ kpakpa ni wɔtaoɔ. No, ni asafoiatsɛmɛi akata makpa bo fai. Image lɛ baahɔ tsu mli. Ni ebaatsɛ Obuade. Ni ekɛ jɔɔmɔ jurɔ abanina wɔ. Nyɛji tawulɔi. Kɛ abi jɔɔmɔ pɛ, baagbɛnɛ akanya wɔ. Esa ni wɔyi shi. Koni agbɛnɛ wɔhu ta. Ni enɛ tamɔ bɔ ni wɔmɛi yɔɔ lɛ. Ohu ta ni ji tɛ kɛ klante. Shi ohu ta ni otsɔɔ gbɛnaa nii, ni okɛ eka ka nyɔmɔwoo mli, bɔ ni afee ni Ga maŋ ahi lɛ efee fɛo. Hewɔ, mikɛ wiemɔ baashi biɛ. Shi manyɛ naa shi wɔ akɛ, wɔ, shi naa yɛ biɛ wɔgbele, tamɔ bɔ ni mikɛɛ chief director, kɛ ohiɛ kpa nɔ pɛ baaka, chief, wɔfeko enɛ. Hewɔ, naa wɔ lady mayor hu lɛ hu eba. Wɔbɛ, wonu lɛ, emli esɔ. Ona ŋaa fioo, anole fioo, sɔŋ fioo, waa fioo, wele fioo. Ona lɛ, kɛ ohiɛ ni ro na tsi do kɛ mɛi ni lɛ mɛi gaje. Agbɛnɛ baaya nɔ. Bo nyɛhaa ni nyɛnaji afee kpitioo kpitioo. Tamɔ bɔ ni mitsɔɔ kɛ nyɛnaa daŋlɔi, obaanyɛ okɛ amɛ asusu nibii yɛ tsu mli. Ni be mli nɛɛ fɛɛ, wɔfã ebaafee fɛo. Be ni afi lɛ baagbo aahu lɛ, wɔbaakwɛ koni wɔbaha nyɛ good news ko. Kɛ be lɛ shɛ, wɔbaanyɛ lɛ. Ni ji asafoiatsɛmɛi, akɛ agbɛnɛ hiimeji lɛ hu. Be ni afi lɛ baagbo ni wɔbaakɛ wɔjwɛ eko shishi kɛ naanyima wɔ, wɔbaatsɛ nyɛ. Ni wɔbaaha nyɛ good news ko yɛ biɛ nɔ, koni no awo nyɛ ekãa, nyɛkɛfã. Ejaakɛ, Amartey kɛɛ, namɔ matsu, namɔ baaya. Be lɛ shɛ, namɔ wɔbaatsu, namɔ baaya. Kɛ wiemɔ baawa biɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Honorable Regional Minister, Honorable Henry Quartey. Yoo. Be ni eshɛ hu lɛ, wɔbaafee ekome enyɔ ko, kɛkɛ wɔkɛ wɔshitamɔ nɛɛ eba naagbee. Shi moŋ, asafoiatsɛmɛi kɛɛ amɛnaa shiwoo ko ni amɛtaoɔ amɛkɛha bo. Ɔbɛ, matsi mabɛŋkɛ amɛ, koni naa shiwoo lɛ ni amɛyɔɔ, amɛkɛshwie maŋ jaa. Amɛgbe naa nɔŋŋ, kɛkɛ wulɔmɛi etsu amɛnitsumɔ shila. Yoo, MC Wonder Boshi. Wɔtsɛ Regional Minister kɛ wɔnyɛ Lady Mayor. Akɛni Ga nɔyaa ji nɔ ko ni ka wɔtoi nɔ. Ni be ni wɔfee wɔkpee nɛɛ, wɔ slogan ni wɔkɛha wɔkpee nɛɛ ji, Ga nɔyaa ji wɔnaagba. No nɔ ha ni wɔje nakai exercise yɛ Ga. Wɔbɔi nɛkɛ development nɛɛ. Ni wɔje ŋshɛ, nɔ ni yafee fɛo ji akɛ shi etsɛɛɛ akɛ wɔna akɛ wɔ regional minister, lɛ hu e-start nɛkɛ Let's Make Greater Accra Work ekoŋŋ. Akɛni ekɔ nɛkɛ trouble nɛɛ upon enɔ, ni baa ni Ga atsu nii ekoŋŋ. Wɔmiitao wɔha lɛ wɔnaa shi wiemɔ akɛ shi wɔ akɛni wɔfee asraafoi lɛ, kɛji etsɛ wɔ leebi, shwane, gbɛkɛ jio lɛ, wɔbaaba ni wɔkɛ lɛ atsu nii lɛ, bɔ ni afee ni Greater Accra akɔ emama kpakpa ni ebu. Ekoŋŋ lɛ, wɔbaasumɔ akɛ shi wɔ hu wɔbaaje nitsumɔ shishi nɔŋŋ. Kɛ wɔna nɔ ni wɔmiikwɛ ni ehaa ni Ga aya nɔ, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ nyɛ. Ni nyɛgbele nyɛdɔɔ fɛɛ aha wɔ pɛ, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ nyɛ, bɔ ni afee ni Ga akɔ emama kpakpa ni ebu ekoŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔtsɛ Nii Makata again. Oha ni eshɛ Asafoatsɛmɛi adɛŋ akɛ amɛnaashiwoo lɛ kɛ amɛwiemɔ eshɛ. Ni Nyɔŋmɔ dromɔ naa, wɔ Lady Mayor yɛ biɛ. Bei pii lɛ kɛ okɔ aŋma ŋwɛitsu ni okɔ, kɛ oshɛ shishi lɛ ni sɛɛ lɛ, jeee ota shi dã. Ejaakɛ ale nɔ ko okɔ ŋmɛnɛ ko ni obaaya ko mɔ hiɛ yaya, taflatsɛ. No kɛ ota shishi lɛ, akɛ bo akɛ bɛ kpɔ ŋwɛi. Hewɔ ni wɔ Lady Mayor yɛ biɛ nɛɛ, makpa lɛ fai ni egbele eshinaa, bɔ ni afee nyɛkɛ lɛ shramɔ afee kpitiokpitio. Kɛ ale nɔ ni ekwɛ nyɛbaaba biɛ ko akɛ oo, mitee Flagstaff House loo nɔ ko. Lɛ mimɔ lɛ kotoku ŋka nɔ yɛ biɛ. Koni nyɛbɛŋkɛ lɛ jogbaŋŋ, ejaakɛ miitao nyɛje nɔ ko shishi nɔŋŋ kɛjɛ next week yɛ machine lɛ mli diɛŋtsɛ. No nyɛmɔa lɛ. Koni Lady Mayor, ofainɛ, ni okɛ o coordinating director awie, whatever assistance they need in ensuring akɛ shi Ga machine lɛ falefale baaje shishi, ofainɛ awa amɛ ni amɛfee. Nɔ ni miwieɔ tsɔɔ akɛ yɛ logistics mli akɛ be ko oblanyo ko efee footage ko ni ekɛha mi. Akɛ amɛjie ko shi anaaa blɔ, anaaa sofi, anaaa nɛkɛ. No ofainɛ nɔ kwɛ ni nakai nibii lɛ, agbɛnɛ hu ebaashɛ he ko ni amɛsumɔɔɔ ni amɛkɛ mla baawo amɛdɛŋ. Eyi ni esa ni amralo aba mli, ni adamɔ ko tswɛɛ fioo, ni ena akɛ hiɛdɔɔ eba. Enɛ ota esa ni onyɛ ni regional police nɔ awa. Be ni amɛkɛ wɔ tee ni awie akɛ ni kwraa kwraa ni sɛɛ. Be ni ogbe naa kwraa, mɛni po okɛɛ? Jɛmɛ hu lɛ wɔnu shishi. Bɔɔ mɔdɛŋ ni oha ni amɛnajiaŋ sɛɛ awa. Bɔ ni afee kɛ amɛda, ni amɛda jogbaŋŋ. Wɔtswa, wɔtswa ni omanye jɔ. Be Lady Mayor kɛɛ eshɛ. Oh. Mini minister po etsɛ alo esa nɛ. Eyɛ fɛo, eyɛ fɛo naakpa, eyɛ fɛo naakpa. Yoo, be ni eshɛ. Kɛji hiimeji lɛ fã amɛnane kɛjɛ amɛshia shia, ni amɛkɛ tuu bo yɛ he ni oyɔɔ, ni amɛkɛɛ amɛbaaŋmɔ bo nyanyara, be tsɔɔ akɛ amɛkɛ wo ni tsii diɛŋtsɛ amɛkɛbɛŋkɛ bo. Ejaakɛ kwɛmɔ mɔ ni ahaa lɛ wo lɛ po lɛ, afã ni atsɛɔ lɛ, ni eba shia mli, ni akɛ nyanyara feɔ mli akɛwoɔ lɛ. Shi enɛ hiimeji lɛ kɛɛ nɔ ni wɔtsɛ regional minister fee lɛ, kɛ nɔ ni efeɔ nɛɛ, nitsumɔ agbo ni. Ni wɔ amɛmɛɛ kwraa ni amɛbaatsɛ lɛ, amɛ diɛŋtsɛ amɛtu lɛ. Ni hewalɛ kɛ nyɛmɔ ni sa ni amɛkɛwula lɛ, amɛkɛba ni amɛkɛbawula lɛ, bɔ ni afee ni nitsumɔ lɛ ayi obɔ. Hewɔ bianɛ maŋmɛ maha Naa Wulɔmɔ, Nuumo Akwaa Mensah. Agoo. Klɛŋklɛŋ, wɔnyanyara wɔ ni edamɔ nibii etɛ nɔ. Klɛŋklɛŋ ji wɔmiijɔɔ lɛ akɛ Gamɛi fɔmɔbi ni ewo Ga emli kɔŋ. Nɔ ni ji nɔ. Jɛmɛ nɔ jɔɔmɔ ni shishi daa hu ni. Akɛ lɛɛlɛŋ, bɔ ni ena Ga, ena Ga kɛ musu tsɔ. Nuu ni mɔ nɛ. Ni eji oblaŋ jogbaŋŋ. Ni eyɛ musu tsɔ lɛ. Akɛ nyɛ awo hu yɛ nɔ. Ejaakɛ kɛ muji ba pɛ, hela tsɔ koko. Kɛ hela hu ba pɛ, ekɛ shia fɛɛ ekija. Hewɔ ekɛ wɔ tsumɔ, kɛ muji ni wɔji lɛ, wɔfee falefale. Yɛ jɛi nɔŋŋ hu, wɔkɛwo lɛ, wɔkɛshi lɛ kɔŋ. Akɛ gbɛ ni eje kɛ gbɛ ni efã nɛɛ, ekakwɛ esɛɛ. Jeee mɔ fɛɛ mɔ feɔ enɛ, wɔna regional minister, mɔ fɛɛ mɔ tsuɔ nɔ ni ebaanyɛ. Shi nɔ ni etsu nɛɛ kɛ srɔto ko. Ni wɔkɛmiida lɛ shi, kɛmiida wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ shi. Akɛ enɛ nɛɛ yɛ mli, ni eha lɛ nɛkɛ gbɛnaa nɛɛ. Wɔ ŋmɛnɛ wɔmiijɔɔ lɛ yɛ Ga fɛɛ kɛ Dangme naa. Akɛ gbi fɛɛ gbi ni ekai nɛkɛ nyanyara nɛɛ ni akɛwo eko lɛ, ena Ga, akɛ Ga baawo yibii. Ni yibii ni baawo nɛɛ, ebaayi nɔ bii fɛɛ aba. Ena jiaŋfamɔ kɛ ewaobii anaa sɔŋŋ. Wɔsɛɛ, wɔbaakai lɛ, ni wɔkpaŋ lɛ kaimɔ da. Ni gbi fɛɛ gbi ni wɔwo lala wɔbo sɔ wɔbaakai lɛ. Wɔkɛ nyanyara nɛɛ wo. Ni wɔkɛkai Ga fɛɛ. Awo! Awo! Agbai, obleku tsɔ. Awo nu ee! Awo nu ee! Yesu, Yesu, yɛna, yɛna, manyo, manyo, adima kɔtɔ. Awo. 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 Agbai, obleku tsɔ. Ije nɔ awo nu ee. Awo nu ee. Awo nu ee. Yesu, Yesu, yɛna, yɛna, manyo, manyo, adima kɔtɔ. Awo. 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 Agbai, obleku tsɔ. Ije nɔ awo nu ee. Awo nu ee. Awo nu ee. Yesu, Yesu, yɛna, yɛna, manyo, manyo, adima kɔtɔ. Yoo. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Bɛ yɛ jɛmɛ nɔŋŋ hu bɛ Rescue Ga-Dangme Mission. Amɛkɛ citation nɛɛ, Ga Mashie, yɔɔ Ga Mashie. Amɛkɛ citation nɛɛ, amɛkɛjie Honourable Regional Minister yɛ nitsumɔ kpakpa ni etsuɔ. Ni ewo Operation Clean Your Frontage nɛɛ, ni amɛkɛ amɛmɔ mli kpɛŋŋ, ni amɛkɛ lɛ baatsu, ni amɛkɛ lɛ atsu lɛ jogbaŋŋ. Wɔbɛ amɛsane akpa lɛ. Yoo. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo. Yoo, bɛ ni Naa Wulɔmɔ etsu nitsumɔ eta pɛ, ekɛ wiemɔ fioo baashwie sɛɛ, ekɛ naagbee baajɛ nu. Yoo, bɛ jɛmɛ nɔ, wɔha wɔ Regional Minister tiri kwa kɛ gbɛhe ni Ga-Dangme bii fɛɛ naa ni ato lɛ nɛɛ. Kɛ wɔbaawie fioo lɛ, asafoiatsɛmɛi ha wɔna, wɔtsɔ nyɛ ha lɛ akɛ amɛkpɔdɔ amɛyɔɔ, amɛwiemɔ kpɔdɔ amɛyɔɔ. Shi wɔ wɔhɔ tsu mli. Hewɔ wɔ nɔ tsu mli wɔyɔɔ lɛ. Hewɔ wɔmɔmɔ fɛɛ, wɔbaadamɔ shi kɛ ale nɔ. Nuumo aha wɔ ŋmɛnɛ, yɛ ŋmɛnɛ tsɔ enyɔ enumɔ kɛ wɔgbe naa. Kɛkɛ wɔkɛtu lɛ. Kɛ wɔha ni ena wɔ wɔnaagba kome. Ejaakɛ jeee fɛɛ ko akɛbaa maŋ jara. Kɛ wɔye nɔ ko kɛ lɛ kpe. Kɔkɔɔ awo eji naa mli kɛ eyɔse. Yɛ jɛmɛ nɔŋŋ lɛ, nɔ ni fɛɛ nɔ ni afee yɛ biɛ, kɛ wɔje tsɛre ni nyɛnu wɔhiɛ, bɛ Ga nɔ da lɛ shi lolo. Ni eha bɔ ni wɔkɛɛ eba lɛ, eji ni etamɔ nakai. Shi wɔyɛ naa shi wɔ ni wɔkɛha lɛ akɛ Ga fɛɛ kusumtsɛmɛi ji wulɔmɛi. Kɛ maŋtsɛyeli baajɔ, maŋtsɛmɛi asaji baajɔ, kusumfeemɔ baaya nɔ, bɛ wulɔmɔ lɛ, akɛ hiŋmɛi srɔto ko akwɛ. Nuumo kɛɛ klante mɛi bɛ ji ko ni ejɔ naa, ni akpa ba he ko. Wɔna akɛ klante mɛi ji nɔ ŋmɛ. Ale nɔ kɛ he yɛ mli. Ni abaanyɛ akɛbɛŋkɛ wulɔmɔ lɛ ŋmɛ. Wɔkpa hu wɔkpa tsu yɛ sɛɛ. Bɔ ni afee kɛ wɔmiisɔle lɛ, ni efee omanye, ni efee jɔɔmɔ. Ni akɛ operation clean your frontage lɛ, klante hu ehiaa oo, kɛ kɔi, aloo omanye aba oo. Yeah. Yoo, bɛ naa wulɔmɔ eba nɔ, bɛ wɔ ni minister ebaaje naa shila. Yoo, ni yɛ jɛi. Wɔ ni eshɛ Nuumo Dei. Akɛ wɔŋmalɛ, wɔyɛ Old Testament, wɔyɛ New Testament, wɔyɛ wiemɔ ni eshɛ. Wɔbaakpa koni akane ŋmalɛ pɛpɛɛpɛ yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi mli. Shi King James Version lɛ yɛ. Ni eko bɛ eko yɛ. Wɔbaakpa koni akɛ. Nɛɛ, osane akpa nɛ. Yoo. Bɛ enɛ eshɛ, wɔgbe nɔ fɛɛ nɔ naa. Shi wɔnyɛŋ ni wɔŋmɛ nyɛ gbɛ ni nyɛshi biɛ nɛɛ, kɛji shidaa ni sa, wɔtu ko wɔhako nyɛ. Ni wɔbɛ wɔ MC kɛha Korle Klottey kpokpaa nɔ, ni ji Honourable Samuel James Nii Adjei Tawia, ebaaŋɔ nakai shidaa eha nyɛ. Nyɛsɛɛ ni nyɛyiwaladɔŋŋ ni yɛ jɛi. Yoo, bɛ ena shɛ madamɔ wɔ Regional Minister, Honourable Henry Quartey gbɛi mli, agbɛnɛ kɛ RCC fɛɛ, kɛ wɔ mɛi ni wɔyɔɔ RCC shishi ni wɔtsuɔ nii fɛɛ, wɔkɛ shidaa agbo aha hiɛmɛiji lɛ kɛ asafoiatsɛmɛi, kɛ nitsumɔ agbo tamɔ nɛkɛ ni amɛtsu. Tsutsu ko lɛ, atsɛɛɛ Ga-Dangme lɛ, ŋmɛnɛ Ghana fɛɛ miitsɛ Ga-Dangme. Ejɛ hiɛnyiɛlɔ ni wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ekwɛ ni ebe amli nɛ, ni efa wɔ ni ebajie wɔhiɛ, ni dromɔ naa Ghana fɛɛ wɔhe ŋmaa ni ji Ga-Dangme bii kɛtsɔ lɛ nɔ, emɔ efee ahe. No ni nyɛyɔse ni nyɛkɛ nyɛba nyɛbajwere lɛ pɛ, oo, eji miishɛɛ sane kɛha wɔ mɛi ni wɔkɛ lɛ tsuɔ nii. Ashi esa wɔ fɛɛ wɔhe. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Kɛ wɔji fɛɛ wɔhe fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Bɛ enɛ eshɛ, kusum naa, ni mɛi yɛ shia mli pɛ, baatswa shi. Kɛ amɛtswa shi pɛ, agbɛnɛ obaanyɛ ni ogbele shi. Yoo. Agoo, nuu lɛ kɛ naa nɔ ee. Tswa, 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 omanye aba oo. Jeee wɔgbee kome. Tswa, omanye aba oo. Ŋmɛnɛ tswa wɔ fɛɛ. Efee ni wɔjɛ kɛ wɔ ashɛ. Ni bɔ ni wɔmɔ Ga mli, wɔmɔ mli nakai. Kɛ wɔhiɛ kpa nɔ po ni wɔkai wɔyɛ lamɔ. Nɔ fɛɛ nɔ esa ni wɔfee ni eya hiɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔ regional minister yiwaladɔŋŋ, MMCs kɛ mɛi ni fata he. Akwanshe fɛɛ yiwaladɔŋŋ ee. Agoo, sara kɛjɛ. Tswa, omanye aba oo. Yeah. Jeee wɔgbee kome. Yeah. Tswa, omanye aba oo. Yeah. Tsɛmɛi kɛ mɛi fɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.